Halo, sahabat, apa kabar? Semoga semuanya dalam keadaan baik-baik saja. Bagaimana tidur kalian semalam? Nyenyak? Hmm, atau ada gangguan? Nah, kali ini saya ingin membahas tentang gangguan tidur, yaitu salah satunya adalah apnea tidur atau sleep apnea. Sleep apnea itu apa ya? Sleep apnea itu adalah suatu kondisi di mana seseorang mengalami gangguan tidur, yaitu napasnya tiba-tiba berhenti beberapa detik dan terjadi sangat sering selama dia tidur. Itu kurang lebih bisa sampai puluhan sampai ratusan kali semalam ya. Jadi, menyebabkan tubuhnya itu kekurangan oksigen. Ya, teman-teman pernah ngalamin nggak? Gejala umumnya apa? Yang paling sering pasti udah tahu, yaitu mengorok atau mendengkur, ya. Kemudian nafasnya berhenti beberapa detik selama beberapa kali, semalaman. Ada juga begitu bangun dia atau mendadak terbangun dengan napas tersengal-sengal dan, seperti kesulitan mengambil nafas dan bisa menimbulkan insomnia ya. Keluhannya biasanya apa? Biasanya kalau udah bangun ya mulutnya kering, kepalanya agak sakit ya, kemudian siangnya merasa ngantuk dan sulit konsentrasi ya, dan beberapa misalnya penurunan libido dan lain-lain. Dan sebenarnya sleep apnea ini bisa terjadi sama siapa saja, dari anak-anak sampai, orang tua. Tetapi kebanyakan ini laki-laki atau pria, biasanya di atas 40 tahun ke atas. Jadi bukan rasis ya. Jadi memang, terjadi perubahan tubuh pada, eee, pelaku atau penderita sleep biasa menginjak usia tua. Jadi, biasanya berusia 40 tahun ke atas, ya, mempunyai kebiasaan atau punya kelainan amandel atau lidahnya lebih tebal dan ada juga bagian dagunya yang lebih kecil sehingga lidahnya ini menutupi rongga pada saat dia tidur, rongga pernafasan maksudnya. Terus ada lagi gangguan pada tulang hidung, mungkin pernah cedera atau ketabrak atau dipukul atau ada memang kelainan pada tulang hidung sehingga, ada pergeseran di lubang di bagian tulangnya. Kemudian ada juga yang sinus misalnya atau alergi, biasa juga mungkin rokok atau, eee, minum atau alkohol atau mungkin kebanyakan minum atau ketergantungan pada obat tidur. Jadi itu bisa, melemahkan otot di bagian, mulut. Jadi pada saat dia tidur, ototnya terlalu lemah sehingga lidahnya bisa istilahnya itu kayak ketelan gitu. Jadi menutupi saluran pernafasan di tenggorokan. Jadi bahayanya apa nih? Jadi sebenarnya, secara langsungnya nggak ada bahayanya, paling dia mengganggu orang yang menemani dia tidur atau mengganggu, keluarganya saja, karena suaranya kadang berisik ya. Jadi kadang ada yang, eee, ngoroknya suaranya kencang dan jika mengorok ini atau mendengkur ini hanya terjadi beberapa kali dalam sebulan itu wajar, tetapi kalau dia terjadi terus-menerus, tandanya memang ada satu kelainan, atau ada itu menjadi suatu gangguan, oke. Terus apalagi bahayanya kalau jangka waktu lama biasanya, biasa sakit kepala ya, bisa juga menjadi darah tinggi karena tubuh kekurangan oksigen, kemudian, bisa menyebabkan diabetes tipe 2, penyakit jantung, gangguan fungsi hati, depresi, dan kurang istirahat. Nah, sebenarnya
Sleep apnea ini ada beberapa macam. Jadi yang pertama itu istilahnya itu obstructive sleep apnea. Nah, ini OSA singkatannya. Ini terjadi karena otot belakang bagian leher, bagian tenggorokan maksudnya, ya. Ini terlalu rileks. Jadi saluran pernafasan kita tuh menjadi sempit atau menutup saat menarik nafas, ya, pada saat kita tidur. Jadi misalnya lidah kita ini jadi jatuh ke belakang atau tertelan, sehingga pernafasan kita tertutup. Nah, sehingga menimbulkan bunyi pada saat kita menarik nafas atau mengembuskan nafas. Kemudian ada lagi yang kedua, central sleep apnea. Jadi itu maksudnya apa? Central sleep apnea ini, jadi ini ada berupa gangguan di bagian otak. Jadi otak tidak bisa mengirim sinyal yang baik ke otot untuk mengontrol pernapasan kita pada saat kita tidur. Jadi eh, penderita ataupun orang ini tidak bisa bernafas dalam beberapa detik, selama beberapa detik gitu maksudnya. Jadi misalnya ada, kita sering dengar atau saudara kita atau kita pernah lihat teman kita, dia tiba-tiba seperti bernafasnya berhenti, kemudian tiba-tiba langsung nafasnya. Nah, itu kurang lebih seperti itu. Nah, yang terakhir yaitu gabungan antara keduanya, yaitu gabungan antara obstructive sleep apnea dan central sleep apnea. Jadi itu faktornya di dua itu, gabungan antara dua itu, antara saraf dan otot bagian leher yang terlalu lemah. Nah, sleep apnea ini biasanya bisa diobati, ya. Jadi pengobatan dari segi kedokteran itu kalau misalnya setelah diperiksa oleh dokter atau rumah sakit dan disimpulkan bahwa penderita ini atau orang ini mengalami gangguan obstruktif sleep apnea, maka dia akan diarahkan ke dokter THT. Jadi diperiksa dulu, ada gangguan nggak dengan rongga hidung, rongga tenggorokan, mulut dan sebagainya. Ya, struktur tulangnya dianalisa dulu. Kalau yang central sleep apnea biasanya diarahkan atau dianjurkan ke dokter spesialis saraf karena itu berhubungan dengan otak. Ya. Nah, kalau alatnya itu macam-macam, biasa kita kalau googling biasa ada seperti pakai masker, yaitu CPIP. Jadi namanya itu Continuous Positive Airway Pressure. Jadi maksudnya apa? Jadi alat ini untuk atau terapi ini menggunakan alat seperti masker. Tujuannya untuk meniup udara ke saluran pernafasan, ya. Jadi pada saat kita tidur, pada kita nafas, nah itu ada tambahan oksigen sehingga tenggorokan kita atau tubuh kita ini tidak kekurangan oksigen, ya. Kemudian ada lagi BPAP, yaitu Bilevel Positive Airway Pressure. Ini mirip-mirip dengan yang tadi, ya. Jadi tujuannya untuk menjaga kestabilan jumlah oksigen dalam tubuh kita. Kemudian ada lagi MAD, Mandibular Advancement Device. Jadi ini desain untuk menahan rahang dan lidah. Jadi ini desain untuk menahan rahang dan lidah biar tidak mencegah penyempitan pada saluran pernafasan kita. Jadi mungkin semacam penahan gitu. Jadi di internet juga banyak gambarnya, ya, dan macam-macam. Nah, jadi di internet juga banyak gambarnya, ya, dan macam-macam. Nah, di luar itu juga terakhir disarankan untuk operasi. Itu jalan terakhir. Nah, kalau di luar sisi medis ada beberapa alternatif yang bisa saya kumpulkan. Salah satunya misalnya kita merubah posisi bantal. Ingat ya, bantalnya yang dirubah, bukan pasangannya yang dirubah, ya. Nah, mungkin atur ketinggiannya dan juga merubah posisi tubuh kita menyamping. Jadi itu mengurangi suara mendengkur. Dan juga
menyangkut diri kita juga, kita lihat dulu apakah kita kelebihan berat badan, jadi kita juga menjaga berat badan ideal, berolahraga, kemudian mengurangi kadar alkohol atau tidak minum alkohol sebelum tidur, ya, juga mengurangi merokok, karena itu melemahkan otot-otot bagian mulut kita, dan, ada juga misalnya menambah alat, eee, humi humidifier atau pelembab udara. Jadi, kemudian juga minum yang cukup, ya, olahraga teratur, ya, yoga. Kemudian kalau dari saya menyarankan misalnya sugesti atau afirmasi. Jadi, afirmasi seperti apa atau sugesti seperti apa, jadi misalnya, 5 atau 10 menit sebelum kita tidur, kita afirmasi dulu bahwa, oh, tubuh kita ini rileks, pernafasan kita lancar, jadi udara yang keluar dan masuk itu, tidak ada halangan. Nah, kita visualisasikan dengan dengan teknik, kemudian kita bayangin selama 5 sampai 10 menit setiap hari. Nah, kita lihat ada progresnya enggak. Jadi, itu dari sisi, alternatifnya maksudnya. Itu harus dicoba dulu beberapa alternatif ini juga tidak bisa langsung instan ya, jadi tergantung dari kondisi dan tingkat sleep apnea, keparahan sleep apnea teman-teman atau saudara-saudara kita. Jadi kita harus memberi tubuh kita waktu dulu untuk menyesuaikan dengan, eee, perubahan ataupun pengobatan yang kita lakukan. Ya, semoga, tips dan trik ini bermanfaat bagi teman-teman dan teman-teman bisa tidur dengan nyenyak dan orang sekitar kita juga bisa menikmati tidurnya dengan nyenyak, ya. Terima kasih, sampai ketemu lagi.